Jolo di badas ya apa? Iya, dong dah. Dia sedek, sedek, sedek sini. Dia sedek sini, Mas Kering. Hatop. Sanon, sanon. Hatop, hatop. Marhite asi ni roham, ale Tuhan nami, jala Debata nami. Saonari nunga hubaen hami batu ojahan ni baganding tua nami on. Pas ma on, dia ma rasan pas nang pande nami. Nunga hupeakkon hami nang batu ojahan on. Pas ma, tubu ma di ho donganna. Jala gomos ma di hansitna. Asa pasupasu ma hami. Pasupasu baganding tua on dohot pande nami. Jala bamot hami padao angka mara, lehononmu angka las ni roha, lehononmu angka tiru pansarian tu hami, angka pangamotan. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Nunga sahat tu pasahathon hami batu ojahan on. Pasupasu ma hami, sahat ma na uli, sahat ma na denggan, elek hami mangolu, sahat horas jala gabean. Gurgur angka na uli, gurgur na denggan, gurgur angka pansarian. Holan, holan bana budi. Sini, sini, sini. Inganan nama tua na metmet. Tu joloan on, horas ma na maringan. Horas pande nami tu joloan on. Horas. Babati, babati. Babati, babati. Oke. Balai. Sama kita. Horas ma hamu na mangingani. Ma. Pas ma hita saluhutna ate. Gomgom Tuhan. Amen. Facebook, YouTube. Halak ho. Terus ini ya, bisa. Bisa. Jadi songon i ma hamuna ate nami. Ima naeng paturehon bagas sibagas tua nami hami. Di na hamu paturehon, dipasupasu Tuhanta ma hamu. Paksa muncul pikiranmuna di padao, pitpit di padao pangarahutmuna. Songon i ma nang hami. Na paturehon sibagas tua, tong buat hamu hami tanganmu. Tong dipasupasu hami, anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta sibagas tua nami i. Asa dipasan muse nang i bagas ni na martua i, inganan ni na magodang dohot na metmet. Molo tung songon on pe rupani sipanganon na boi tapatupa hami tu hamuna pande nami, songon poda manarita hamuna, on dope na boi tarbahen hami. Anggiat ma tung tarmangihu ditambai Tuhanta pasupasuna tu hami boi Tinggal sian on patupaon nami tu hamuna. Molo didok situatua ma roha nami, sibuk ma sibompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe rupani sipanganon na boi tapatupa nami tu hamu pande nami. Ba Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, botima. Ima tutu. Martangiang ma. Tapasahat ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate, pujipujian husombahon hami tu Ho ale Tuhan nami jala Debata nami. Siala hupangkilalahon hami do asi ni roha dohot denggan ni basam na hujalo hami ganup marsada-sada. Jala tangkas do diboto Ho Tuhan di sangkap nami, di na naeng pajongjongkon sibaganding tua hami. Tu Ho ma hupasahat hami Tuhan, asa Ho ma na patulushon i. Asa anggiat ma Tuhan martulus i sangkap nami i. Asa anggiat ma Ho Tuhan na mangalehon pasupasum di hami. Dohononmu angka turi pansarian tu angka dalan ni panamota tu hami. Asa anggiat boi tulus i patupa hami, pajongjong hami sibaganding tua nami i. Jala di tingki on pe Tuhan, antong tu Ho pasahaton nami pande nami. Asa Ho Tuhan na mangalehon hahipason tu pikiran, gogo tu nasida. Jala Ho ma Tuhan na mangaramoti nasida. Di ma di na laho pajongjongkon sibaganding tua nami. Padao sian nasida na sabar, padao pikpik, padao pangaribu-ribu. Sandok tu Ho ma hupasahat hami Tuhan, asa Ho tongtong na manogunogu nasida. Jahowa Debata nami, molo tung na hurang malo pe hami Tuhan mangido tu adopanmu hombar tu sibaganding tua nami, alai diboto Ho do Tuhan aha na pasahatonmu tu hami, jala aha angka na sangkapan nami. Di tingki on pe, parhitean nami, parpunguan nami, rade sipanganon sinuan na sian asi ni rohami. Tumpak pasupasu ma on asa mangkorhon gogo na imbaru tu pamatang nang partondion nami. Asi ma roham sesa dosa nami, asa tama hami manjalo pasupasumi. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Laos songon i ma tu hamuna pande nami, nang di hamuna saluhutna angka na hinaholongan nami, lae nami, tulang nami, inang Tuhan. Boi ma di hamu pande nami taringot tu sipanganon na hupatupa hami. Molo tung pe songon i dope na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Asa anggiat ma Di na pajongjong sipanganding tua hami Tuhanta masu-masu hami nang hamuna pandenami. Jala martus panganon i, sai las ma rohamuna manganhon i. Asa anggiat ma umur na sude tu daging, jala sipanganon hahipason i. Hipas ma hamu mangarehon bagas nami i. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon i pe tu panganon, hipas ma hita na manganhon. Boti ma. Ah, misi. Nami sama mandok mauliate tu Tuhan i, di ombas on, di ombas on. Ima, ima di jou hami hamuna. Laho mamate bagas bale-bale ni anakhon parumaenhon. Anggiat ma tutu tu angka tingki na ro, tamba Tuhan sai hamuna hahipason dohot gogo dohot bisuk dohot angka pintit-pintit sian hamuna. Anggiat ma na pinandeanmuna i, inganan dakdanak na magodang, angka na matua tu angka tingki na ro. Horas ma anakhon parumaenku dohot pahompunami dison. Horas ma hamuna pandenami tu angka tingki na ro, dao ma angka mala. Ima suruhan tu hamuna da. Las panganon i, las ma hamuna manganhon. Horas ma hamuna. Mauliate ma hita saluhutna. Di bagasan tingki on tutu, pas do hita tutu. Ima na marencanahon. Hita mandok sipanganding tuamuna on. Tutu songon na nidokmuna i. Sipanganding tuamuna i so parna anu na godang dohot na matua. Sanga dao, jadi siganop ma pasangapan roha tu hamuna. Songon na nidok pamoruonku. Hamu ma siburuk songon tu pea-pea. Horas ma hamuna manibu, songon i ma hamuna sarea. Ima tutu. Boti ma hita saluhutna. Horas. Horas.